bona siwe nginchumwa tabe stadium ti na inchi tigamente yento gekororo ndio obisi umugabane ko Rugari and the county government ikiagera gari bono muntu kawaida tawa swali because no swanga ni stadium wo swa ali no obisi umugabana no nyana ni wachi to kanyora paka no abaskari wote ni no na kiasi mwana incho kawaida no abaskari tinda tukona magana abaskari agero mheshimiwa governor why did you decide ngekora kwa mwite ku obisi ase egesero kia Gusii stadium litangandi antebega mo governor onolio rwetororo obisi kemanenga ki obisi abwate gaiga konya taranye ndenge tucho mwelio konya taranye tumie myaka ebere ogoso esiringe ya wete kirigento kiagule ndengere konya banya abandon ntuan konya tukalengere ligasi ya innovation ngokolekana yange mitinye bere tatu lakini yairigeka probably nyasaye kawanja January na kuturasi wanza kutumia obisi ya government but again tigangote stadium nengiere egera alia kromonta agocha orra mangana alio bwe bibonge bwa ngokolekana chikoldo malto kalitiki taiyo ogocha gali waisaransa wasavigwa wasoka obisi ngotumia ali stadium no obisi ere wende koba a president holding office ekera achire stadium kyo obisi njire gali chingia sana echitogo tumia esbono no nyechire chinke ne chinke chire lakini totaka mupira imesobis ninga sokolera abantu omuntu nacha konyororo na wikeroro bamara bali mbayo egose mantra bawo cha konyoro gabana agero mheshimiwa governor abantu mbale umaide ngwa onjo ko gatebanga bono serikali ne kura abanyanyimbo babo n'abananchi nandi no isanigete na barabu